Мықәтәи ԥасатәи ачаитә савынхара Асовет Еидгыла ахаан акыр ибеиаз ақыҭанхамҩатә наплакқәа иреиуан. Асавынхара иарҳауаз ахашәалагьы маҷмызт. Араҟа ишьҭоу акаҭрантә мҩагьы шьҭаҵан усҟантәи асавынхара ахарџьқәа рыла. Аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Имаҷхеит араҟа инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡарагьы. Уажәазы ари аҳаблаҿы инхоит 60 ҭӡы инарзынаԥшуа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы араҟа амҩа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, иара ԥхасҭа аҭан аибашьра анцоз аамҭазгьы. Ҭыԥ-ҭыԥуа изныкымкәа амҩа еиҭашьақәдыргылахьан. Иара убасгьы араион ахадара ахарџьқәа рыла абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәхьан, аха уи азҵаара азыӡбомызт. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны амҩа аӡы иаӡәӡәон, автомашьынала анысра акыр иуадаҩхон. Аԥсны аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны, араҟа акаҭрантә мҩа ашьҭаҵара иалагеит мчыбжьык аԥхьа. Иааидкыланы акапиталтә ремонт азырураны иҟоуп 8 километрак инарзынаԥшуа ақыҭамҩа. Акаҭрантә мҩа аҭбаара 4 метраки бжаки инаӡоит. Аиаша азыҳәан, ари гәырӷьара дуӡӡоуп, аибашьра ааилгеижьҭеи 29 шықәса ҵыц егьагым, амҩа аҭагылазаашьа даара иҽеимызт, иԥхасҭан ақыҭақәа зегьы, нас изеиԥшроу проблемоуп иахьатәи ҳапроблема. Аха амҩа аныҟала, ашкол аныҟала, аӡы аныҟала, уи ԥсҭазаароуп, ҳәарада. Аиаша азыҳәан, араион администрациа иацхраауан, ахаҳә ықәрыԥсон, еиҵырхон, аха асҵәҟьа инвестпрограмма иҭагӡаны, ишыздыруа ала, хышықәса, ԥшьышықәса ҳазыԥшын ари апроект, иахацракны аԥара азоужьуп, 8 километрак инацны. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭауаа рзыҳәан амҩа аиҭашьақәыргылара ҳамҭак иаҩызоуп ашықәс ҿыц аламҭалазы. Ари апроблема аӡбара дара рзы ихадаратәқәоу иреиуан. Избанзар, 8 километрак иҟоу амҩа машьынала анысра сааҭк еиҳаны иадхалон. Иара убасгьы амҩа аҭагылазаашьа ахьыбааԥсыз иахҟьаны лассы-лассы ибжьысуан ақыҭа ашколтә втобусгьы. Ицәгьан, даара ицәгьан. Уажәы икәаԥӡа уаҳа анысҭахым ауп, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, идуӡӡан. Ари амҩа акыр ҵуан иҳамбеижьҭеи. Аныҟәара уадаҩын, акаамеҭ аиамақәа, амашьынақәа иԥҽуан, атәыла бгон, Ергифора ҳәа ҳныҟәон, шьапыла ҳцон, анахь ҳакәшан ҳцон, ача рзаагомызт, амагазин аусура цәгьан, зегь рыла ҳдыркьаҭеит. Ари ҳа ҳазыԥшуижьҭеи акраамҭа ҵуеит, 30 шықәса еибашьра ашьҭахь, абри, абра акирпичқәа ҭатәы, аха агравиа ҭаҳаԥс убри аԥсҭазаара цәгьа ҳаман, аиаша азыҳәан. Иахьаԥхьа аԥсҭазаара шцо агәра ҳгеит, абри ақыҭагьы агәра ргоит, ҳаргьы агәра ҳгоит, аԥхьа зегьы џьабаа зду абзиара азыҳәан ижәбо абри аҩыза ара аргыларақәа, амҩақәагьы Аԥсынра аԥхьа ҳцо, убри аҩыза аамҭа Анцәа иҟаиҵарц, Анцәагьы ҳиҳәоит. Амшқәа бзиан ицар, арҭ аусурақәа 20 мш ирылагӡан рхыркәшара азгәаҭоуп, уи азы акаҭран ықәызҵо рганахьала еиҵахара ыҟам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.